Mana pada singka mana Pasir Cebai? Ada tenang di sana naganggu aku paham motor. Karena lupa ki. Anu ni, ngono ni beradaptasi. Iya. Sibawa ini. Manusia. Dipajili, Pak. Iya. Lewangi, soalnya den dulu. Iya, mana ada senna. Soalnya lo tinggal kurang. Aduh, Bang. Soro seddi. Ya, siap gunana. Anu, berpapasan ini, anu, truk ya. Memang ku sadari, sering ku tinggal. Oh, tangki. Tanggul. Jadi, anu. Jadi asli ke jarang baru. Kampung Bale. Kampung Bale. Kampung Bale. Apa kotone biasa apa malam kecelakaan, anyulung-nyulung. Santai ni kalau tidak tuh dah ya. Jadi sedih kah? Semangat. Ya? Runtuh. Dua api tangan ini. Natimbang memang ni ero makkeda, kalau mau jaga budaya, toh, jaga budaya. Kalau mau ini situ, situ. Kalau mau struktur, struktur. Tapi mappancing anak-anak sedih. Tiap hari kita merasa. Nah. Iya.